Ça, s'il vous plaît, pip pip. Encore une fois, pip pip. Il avait été le plus rapide de la qualifying stage. Il a fait un choix de moins de 10 secondes, 9 secondes. C'est une certitude de ce rallye de Tom Henrik. Ça me rappelle Freddy Loax, 1900. Thomas Martin, c'est Marcus again. Sur la C3. Yeah, incredible de nos Van Thomas. It's a great performance for them. They are just P11 in the World Cup. But here, yeah, just an amazing feeling to drive here with them. The generally that you will. Et avec celui qui s'impose et qui est champion également, champion de Belgique. Applaudir effectivement les vainqueurs en catégorie rallye pour leur essai.